Miks sa hiilid tema hauale? Ta ei ole enam surnud. Hoidab hommik, tantsib päikene. Ta üles tõusnud on. Halleluja, tulge vaatama. Ta ei ole enam surnud. Halleluja, kosku maailma. Pärast ilmus Jeesus jüngritele veel Tiberiase järve ääres. Aga ta ilmus nõnda. Siimon, Peetrus ja Toomas, keda nimetatakse kaksikuks, ja Naatanael, kes oli Galilea Kaanast. Ja Sebedeuse pojad ja veel kaks tema jüngritest olid seal koos. Siimon Peetrus ütles neile. Ma lähen kalale. Nad ütlesid talle. Me tuleme sinuga kaasa. Nad läksid välja ja astusid paati. Ent sellel ööl ei püüdnud nad midagi. Aga koidu ajal seisis Jeesus kaldal. Ent jüngrid ei teadnud, et see on Jeesus. Jeesus ütles siis neile. Lapsed, on teil midagi leiva kõrvaliks? Nad vastasid talle. Ei ole. Aga tema ütles neile. Heitke noot paremale poole paati, siis leiate. Nad heitsidki ja ei jaksanud seda enam tõmmata kalade hulga tõttu. Nüüd ütles jünger, keda Jeesus armastas, Peetrusele. See on issand. Siimon Peetrus, kuulnud, et see on issand, võttis kuue ümber, sest oli alasti ja hüppas järve. Aga teised jüngrid tulid paadiga. Nad ei olnud ju kaldast kaugemal kui umbes 200 küünart ja vedasid noota kaladega. Kui nad nüüd tulid mäele, nägid nad valmis lõket ja selle peal kala ning leiba. Jeesus ütles neile. Tooge neid kalu, mida te praegu püüdsite. Siimon Peetrus läks üles ja tõmbas mäele nooda täis suuri kalu. Arvult 153 ja noote rebenenud, kuigi neid oli nii palju. Jeesus ütles neile. Tulge sööma. Ükski jüngritest ei julgenud temalt küsida, kes sa oled, sest nad teadsid, et ta on issand. Jeesus tuli ja võttis leiva ja andis neile ja samuti kala. See oli Jeesusel juba kolmas kord jüngritele ilmuda pärast surnust üles tõusmist. Kui nad nüüd oli teined võtnud, ütles Jeesus Siimon Peetrusele. Siimon, Johannese poeg, kas sa armastad mind rohkem kui need? Peetrus ütles talle. Jah, issand, sina tead, et sa oled mulle armas. Jeesus ütles talle. Sööda mu tallesid. Tema ütles talle veel teist korda. Siimon, Johannese poeg, kas sa armastad mind? Ta vastas talle. Jah, issand, sina tead, et sa oled mulle armas. Jeesus ütles talle. Hoia mu lambaid kui karjane. Tema ütles talle kolmandat korda. Siimon, Johannese poeg, kas ma olen sulle armas? Peetrus jäi kurvaks, et Jeesus küsis temalt kolmandat korda. Kas ma olen sulle armas? Ja ta ütles temale. Issand, sina tead kõik, sina tead, et sa oled mulle armas. Jeesus ütles talle. Sööda mu lambaid. Tõesti ma ütlen sulle, kui sa olid noor, öötasid send ise ning läksid, kuhu sa tahtsid. Aga kui sa vanaks saad, siis sa sirutad oma käed välja ja keegi teine öötab sind ning viib sind, kuhu sa ei taha. Aga seda ta ütles vihjates, missuguse surmaga Peetrus pidi Jumala taustama. Aga kui Jeesused oli öelnud, ütles ta talle. Järgne mulle! Peetrus pöördus ja nägi kaasa tulemas jüngrit, keda Jeesus armastas, kes ka õhtu sööma ajal oli nõjatunud tema rinnale ja küsinud, issand, kes on su ära andja? Teda nähes ütles Peetrus nüüd Jeesusele. Issand, aga kuidas on temaga? Jeesus ütles talle. Kui ma tahan, et ta jääb minu tulekuni, mis see sinusse puutub? Sina järgne mulle. Ma tahan järgneda sulle. Kus seales sa lähed,
Ma tahan kuulda su häält, hoida kinni su käest. Ma tean, et hoiad sa mind ja armastad. Tahan järgneda sulle, kuni kodus olen ma. Tahan järgneda sulle, kuni kodus olen ma.